Һаумыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениеһенең Сәлам каналы тулкындарында йырлы бүләк тапшыруы һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Котлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндө иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Бөгөнгө музыкаль тапшыруыбыҙ Ватанды һаҡлаусылар көнөнә арнала. Хөрмәтле ир-егеттәр, һеҙҙе батырлыҡ һәм ҡаһарманлыҡ байрамы Ватанды һаҡлаусылар көнө менән ысын йөрәктән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Min bit seni ızak izlerim, şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim. Min bit seni gittim küptenden, yoldaşım bularsan gibi mıktırmış küpkemede. Min bit seni izlip yaratam, isminle güngelimden kinde yaratam. Min bit seni izlip yaratam, isminle güngelimden kinde yaratam. İkev atlagan, bәхетле буладыр җирдә сөю саклаған. Безнең барыр юлыбызды бәхет капласын, гашык ярлар безнең кебек парлы атласын. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Тармышларынан урлы ите сөю сәғадәт. Иң көчле хис бу шиканда ихлас мәхәббәт. Ярата белгәннәр өчен бу тормыш рәхәт. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Хәзер ысымыз кытлауҙарға күсәбеҙ. Беҙ Ишембай районының Һарғай ауылында Әхмәт менән Фәүзиә Идрисовтар ғаиләһендә тыуып үҫтек. Ғаиләбеҙҙә 3 ҡыҙ, 4 малай булды. 4 ағайыбыҙ да әрме сафтарында хеҙмәт иткән. Мөхәммәт, Әсҡәт, Тәлғәт, Ринат ағайҙарыбыҙ менән сикһеҙ ғорурланабыҙ. Уларҙың барыһына ла ғаилә именлеге, балаларының игелеген, изгелеген күреп, бәхетле йәшәүҙәрен теләйбеҙ. Беҙ һеҙҙе бик яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Байрамығыҙ ҡотло булһын, тип яҙалар Сәрия, Хәнә һеңлеләргеҙ, Фәнә апайығыҙ. Һеҙҙең йырлы бүләк тапшырыу аша класташтарыбыҙ Мөхәммәтов Фаязды, Ҡисмәтуллин Рәфисте, Абдуллин Фәнисте, Муллағолов Нәкирҙе Ватанды һаҡлаусылар көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Эшегеҙҙә, тормошығыҙҙа ҙур уңыштар, ғаилә именлеге һәм сәләмәтлек теләйбеҙ. Йылдар япраҡтарҙай ҡойолһа ла, йәшлек кәбәндәрен усларға ашыҡ мәғҙәле, тип яҙалар класташтарығыҙ Нәфисә, Гөлнур, Фәнисә, Альмира, Хәнә. Бына шулай гөрләтеп, бер-беребеҙ менән аралашып, оҙон-оҙаҡ ғүмер кисергә яҙһын һеҙгә.
Ике сымыз кытлаудала Харга егеттәре турахында хүз бара. Һез барғызда ауылдың иң шәп егеттәре. Ерлі бүләгебез һеҙҙең өсөн ҡабул итеп алығыҙ. Ниңә тотон хаҡта үҙебеҙ һә тигәнсе эшләп ҡуябыҙ. Күркәм итеп өй һалабыҙ, йәйен бесәнен сабабыҙ, һис бирешмәй малын табабыҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, ал бирмәсә ярһып еләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майданына сыҡһаҡ, ситяттарға билде бирмәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ бит замана егеттәре, ауылымдың тау бөркөттәре. Үҙебеҙҙекене бирмәйбеҙ, яттыҡына ла теймәйбеҙ, бына шулай гөрләп йәшәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һөйөклө тормош иптәшем, Мырҙа Ғәлин Азат Ильяс улын, яратҡан кейәүҙәрем Илгиз Урал улын һәм Илгиз Фәйез улын бөгөнгө матур байрам Ватанды һаҡлаусылар көнө менән тәбрикләйем. Улар һәр береһе әрме сафтарында лайыҡлы хеҙмәт итеп, ватаныбыҙ алдында бурыстарын үтәгән. Әлеге көндә лә минең ҡыҙҙарымдың һаҡсылары булып, ел дауыл тейҙермәй, ҡалҡан төҫлө һаҡлап торалар. Ярҙамсыл, ихтирамлы, иғтибарлы булғанығыҙ өсөн һеҙҙе яратабыҙ һәм ғорурланабыҙ. Алдағы тормошығыҙҙа һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, аяҙ күк йөҙө, эштәрегеҙҙә яңы үрҙәр, эргәгеҙҙә тик ышаныслы, тоғро кешеләр, ғаиләгеҙҙә бәхет, мул тормошта рәхәтләнеп, беҙҙең иңебеҙҙе терәп, оҙон ғүмер кисереүегеҙҙе генә теләйем. Шулай уҡ, буласаҡ һалдаттар, ил һаҡсылары Руслан, Ильяс, Арыҫлан йәндәремде лә ҡотлап үткем килә. Бәләкәй булыуҙарына ҡарамаҫтан, минең оло таянысым, ярҙамсыларым улар. Уларға яҡшы уҡып, ата-әсәһенә иш булып, бәхеткә төрөнөп йәшәүҙәрен генә теләйем. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән яратҡан ҡатының әсәйегеҙ Флүзә. Яқындарың
туғандарың әр уақытта яқындардың шат еверін келегіл көре тұрмыштардың аяз көгін бәхеттерге келелі түрі бірге күндер емілі бір табында аштар бигрәк тәмілі әр уақытта яқындардың шат yüzlerin kilegil kure durmuşlardır ayaz kugin bəxtlərgə kilələdirə durmuşlardır ayaz kugin bəxtlərgə kilələdirə bəxtlərgə kilələdirə Яраткан тормыш иптәшем Сәфиуллин Әмир Төхвәтуллин, улдарым Сәфиуллин Марат, Сәфиуллин Айрат, Сәфиуллин Айдар, Галин Рамазанды, батырлык һәм каһарманлык байрамы, ватанды һаклаучылар көне менән ысын йөрәктән кайнар котлайым. Туган илде һаклау, уның күк иде тыныс булһын өчен хакта тору, мактауга һәм айрым хөрмәткә лаек. Изге бурысыгызды үтәп, киләсәк буынга һез үлгі булып торагыз, иң якын кешеләрем. Һезгә ныклы һаулык, озын бәхетле гомер, эшегездә зур уңыштар, ныклы сәламәтлек, рух ныклыгы, гаилә иминлеге, ил тыныслыгы теләйем. Күк идебез һәр вакыт аяк булган, зур хөрмәт менән һезне яратып, Гөлнара. Құдай бізіні сынаса да, язмышы бізіні қинаса да, сағышы қайылы қоймабыз. Біз беті жерге яшар үшін, яшынларда яшнар үшін, жырлар үшін туғаныбыз. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бітіп біргінә. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының қадірлерін білгінә. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бітіп біргінә. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының қадірлерін білгінә. Язмышыларға қаршы барып, қайғыларға башны салмайық, бирішімейші жилләргә. Шат йылмайып хәл белешик, шатлығыны ортақ бөлішик, иң бәхетле көннәрдә. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бітіп біргінә. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының қадірлерін білгінә.
Аллаһка шөкер кылып, изге дуаларны укып, гөрләшеп яшигәнлек. Үткәннәргә кайтып булмас, узган гомер кире кайтмас, җырлашып яшигәнлек. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәннәр. Чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәннәр. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәннәр. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәннәр. Кадерләрен белгәннәр. Зәңгәр экрандары янына якынрак Ишембай калаһында яшәүче яраткан тормыш иптәшем Вәлиев Рөстәм Әхәт улын, Ишембай районының Үрге Ыткыл авылында гомер итүче Сәйфуллин Рәзиф Әхмәтьян улын сакырабыз. Тормыш иптәшем Рөстәм Себер тарафтарында эшләп йөри. Мин уның катыны һәм ике кызы. Якыныбызның кайтканын һагынып көтеп алабыз. Уның авыр эшендә зур уңыштар, гаилә бәхете теләйбез. Байрамың котлы булһын. Һин безнең яклаусыбыз да, курсалаусыбыз да, ышаныс, таянысыбыз да. Без һине бик яратабыз. Сәйфуллин Рәзиф Әхмәтьян улы Кырмыскалы районының Тактагыш авылында туып үткән. Атайыбыз урынына калган кешебез. Әсәйебез менән 22 ел бергә яшәне. Безне 3 баланы үзнеке кебек тәрбияләп үстерде. Тормыш юлына аяк басырга ярдәм итте. Дип яза хат авторы. Әсәйебез беренче ел элек гүр ияһе булды. Хәзер ул Үрге Ыткыл авылында дөнья көтә. Без уның менән һәр вакыт аралашып, хәлдәрне белешеп торабыз. Итәгатьле, ярдәмсал, кешелекле ул. Янсәрләре өчен эделеп тора. Без уны бик яратабыз. Матур байрамы уңаеннан уга тик һаулык, бәхет, шатлыктар гына теләйбез. Бик бәхетле картлыкта озын-озак гомер кисеруңды теләйбез һәм бары өчен дә рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Байрам менән кадерләребез. Иң изге котлау сәламнәре менән кызлары Гүзәл, Фәүзия, кияүдәре Рөстәм, Руслан, янсәрләре Роза, Сабрина, Азалия, Рәлиф. Yüzüp bara, sakına dönüp bara, yaşlık menen aralarda mengege ödüp bara. Ağı dilden gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Ekrini güne yaşlığımdın yumğağın ötüp baram. Ağı dilden gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Ekrini güne yaşlığımdın yumğağın ötüp baram. Ağilinden qarıp baram, qaraqı düfterinde, yaşlığım qalaşında, barğıla izlerinde.
Yaşligimdin yumağağın hütep baram Ağidilden gidip baram Yaşlikten hütep baram Ekrini gene yaşligimdin yumağağın hütep baram Ağidilden ağıp baram Hayrandar kalıp baram Bargan hayın yırağayan Yaşligim menen aram Ağidilden gidip baram Yaşlikten ötüp baram Ekrinigine yaşligimdin Yumağağın hütep baram Ağidilden gidip baram Yaşlikten ötüp baram Ekrinigine yaşligimdin Yumağağın hütep baram Ekrinigine yaşligimdin Yumağağın hütep baram Ишимбай районының Кылгын авылында гомер итүсе Хужахмәтов Мансур Ягәфәр Ватанды һаклаучылар көне менән катыны Зилә, кыздары Регина, Руфина, ияnsәре кытлай. Кадерлебез, һиңә булган теләкләребезнең иң мөһиме йөрәгеңдә иян тыныслыгы, күңел көрлеге югалмаһын, тормышка булган һөюең бер касанда һүнмәһен, һүрелмәһен. Яңнан-яңа шатлык куанычлар өстәлеп, һәр көнең һөйнүстәр менән тулып торһын. Һаулыктың ныклыһын, бәхеттең нурлыһын, гомердең ызынын, шатлыктардан мөлдерәмә тулыһын гына теләйбез. Киләсәктә терәгебез булып, тормыштың ямен, тәмен белеп, озын-озак еллар гомер ит. Байрам менән һине, кадерлебез. Кыштар кебек ояһына Кайта егата йортына Йылы әсәй карашына Авылдаштар араһына Ата йорты Беҙ бәүелгән наҙлы бишек Беҙ бәүелгән наҙлы бишек Таралы хаҡта төрлө яҡҡа Таралы хаҡта төрлө яҡҡа Асыҡ әле бында ишек Ишек алдарында сирәм Бала сағым шунда күрәм Һыу буйдарындағы талдар Шундай күркәм Ата йорты Беҙ бәүелгән наҙлы бишек Беҙ бәүелгән наҙлы бишек Таралы хаҡта төрлө яҡҡа Таралы хаҡта төрлө яҡҡа Асыҡ әле бында ишек
bizge kerek ol har vaqt bizge direk men hasretler yelge olsa yurtqa qaytib seydersek ata yurtu biz bevilgen nazlı bişik biz bevilgen nazlı bişik Karalı hakta türlü yaka Karalı hakta türlü yaka Asık elibinde işik Ata yurtu Bedi bevilgen adlı bişik Bedi bevilgen adlı bişik Karalı hakta türlü yaka Karalı hakta türlü yaka Asıp elibinde işik Asıp elibinde işik Asıp elibinde Салават қалаһында ғұмыр итүсе Хамидуллина Сәрия Әхмәт кызы Ватанда һаклаусылар көне менән һөйөкле тормыш иптәше Нәзир Хамидуллинды улдары Тимур Рөстәмде кайнар котлай. Мин кадерләрмә иң тәүдә һаулык теләйм ди ул. Шулай бергә матур итеп яшәргә, һезгә балаларым ян сәрдәр үстергә, ә безгә уларды назлап һөергә язһын. Ике пар канатым, улдарым булуы менән горурланам да, һөенәм дә. Ватанда һаклаусылар көне менән һезде тигән иң матур теләкләрен җиткерә кадерләрегез. Нинди матур сүзләр булса, син бит лайык барысына. Ой, кояштай, балкып каршы Шығасың сен қарышыма Алтыным сен алтыным Сүйінің ялқыны Жаным киіп суықтағанда Инди суның салқыны Сүйінің ялқыны Жаным киіп Saranda, sindi sunum salıkını Mehkebet ulgazap bular Güngüllerde yürümesin Befet nuru bulup balkıp Yalkın bulup derilesin Altınım sen altınım Seyirinin yalıkını Canım giyip suslarında Sen bit sunum salıkını Altınım sen altınım Seyirinin yalıkını Canım giyip suslarında Sen bit sunum salıkını Şeşkem diyen sina Көңлімдегі құяшы Үрміш юларын Узғанда Бұл ғұмырлік yoldaşım Алтыным сен алтыным Сүйімнің ялқыны Жан киіп Суықтағанда Сен бит суным салқыны Алтыным сен алтыным Сүйімнің ялқыны Жан
Ватанды һаклау элекелектән ир-егеттең изге бурысы һаналган. Бұл изге хезмәтте ата-бабаларыбыз да һәр вакыт намус белән башкарган. Бүгенге көндә лә егетләребез традицияны дәвам итеп, районыбызның намусына тап төшермәй, хәрби бурысын тиешле үтәйләр. Улар киләсәктә лә һынатмас, туган ил алдындагы яуаплыкты лаеклы үтәрдер дип ышанабыз. Бұл көндә тәү сиратта безгә аяз күк йөзе һәм тыныс тормыш бүләк иткән кадерле ветерандарыбызны, төрле локаль берлештәрдә, хәрби хәрәкәтләрдә һынау үткән яугирләрне, хәрби хезмәткәрләрне, туган илгә тугры калып, намус менән хезмәт иткәннәрне һәм бүген ил хагында торучы егетләрне тәбрикләйбез һәм уларга рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Байрам айканлы барыгызга ла ныклы һаулык, озын гомер, гаилә иминлеге, күңел тынычлыгы һәм эшегездә уңышлар теләйбез. Ишембай районының Янырык авыл советы башлыгы Маннанов Минер Рәүф улы һәм авылның хатын-кызлары. Башкорттар китте угышка, датып калды күк Урал. Ат уйнатып алдан бара, шаймыратып генерал. Ат уйнатып алдан бара, шаймыратып генерал. Шаймыратып яу кырында дошмандарды көл иткән. Утаянмай һыуда батмай, ай батырда ир икән. Утаянмай һыуда батмай, ай батырда ир икән. Башкорт халкы туган илдән кылды явыз дошманды. Бер тугандай үтәделәр, изге ватаны кушканды. Бер тугандай үтәделәр, изге ватаны кушканды. Ватан өсін ен кыдганмай, һинең кулдарың Урал. Шулар менән дошман кырды, шаймыратып генерал. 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 Егерме февраль Ватанды һаклаусылар көне менән тормыш иптәшем Насыров Ринатты, Езнәм Мусин мине язды, киявем Гайсин Ганиде, киявдәрем Кәримов Илдусты, Садыков Илнурды, Макар авылында яшәүче езнәләрем Юлгутлин Уралды. 70 яшьлек юбилейын билдәләргә әзерләнүче Езнәм Габитов Кәфиде, кызаларым Кәримов Сәлимянды, Садыков Нурисламды ысын күңелдән кайнар котлайым, дип яза автор. Һеҙҙең барығыҙға ла ҡоростай сәләмәтлек, донъялар именлеге, күңел көрлөгө теләйем. Һәр ваҡыт шулай йәш, дәртле булып ҡалығыҙ. Йәшлек кәбәндәрен осларға ашыҡмағыҙ әле. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән һеҙҙең барығыҙҙы ла ихтирам итеп, яратып, Клара Мурзабаева. Беҙҙең урамда байрам, күңелдәрҙә лә байрам.
Dövgüs askerlerde tutup min hinge baram Koysa elle erleşmek yaşayıp tatu Biz bilebid her kimge gerek hüyü yaratu Kimge edirek gerek, kimge kubirek Lekin maturun bağrım him bid yaşırek İşitem yüreğin şebirek dibe Sünki bizge yol kile Yol kile Bizge muhabbet bire Yaşkınlardın yürekleri Şebirek dibe dibe Yol kile Bizge muhabbet bire Yaşkınlardın yürekleri Şebirek dibe dibe Davay davay Buna premier veriydi diyekten Baktık beyi başlanlar bura Hoppa Haydi yığılıp taşma balkonda Malası Uylama bilmini yaratmayı deyip Dinin üstüne gizden aklıda keyip Yaramayı birkimdi Kametirge Kişi büyürge değişem hüyülürge Eğer tutar birge bulayık Kumile sayık yırlar yırlayık İşin tamhidinde yürek şebirek dibe Sünki birge yol kile Yol kile Birge muhabbet bire Yaş kızlardın yürekleri Şebirek dibe dibe Yol kile Birge muhabbet bire Yaş kızlardın yürekleri Şebirek dibe dibe Yol kile Yol kile Birge muhabbet bire Yaş kızlardın yürekleri Şebirek dibe dibe İyi, ısınlapta dostlar Yol günü Yaş kızlardın yüreği şep dipkenin barımız da bilebiz Lekin minin ulağımsa yaz günü Yigitlerдің de, apaylardың da, ağaylardың da Okutuslardың da, buhalterlardың da Direktorlardың da, dayarkılardың da yürekleri Şulay yok, şep edip dibe Yol kile Bizge muhabbet bire Yaş kızlardың yürekleri Şebirek dibe dibe Yol kile Bizge muhabbet bire Baymak kılılarının yürekleri Şebirek dibe dibe Yol kile Bizge muhabbet bire Yaş kızlardың yürekleri Şebirek dibe dibe Yol kile Bizge muhabbet bire Sağıcılla bay yigittin yüreği Her vakit mınamın digeni dip dibe Yürekleri Şebirek dibe dibe Durahmet dostlar Бұл ісіміз қытлауды Эльмира Аднабаева Нәбиюлина язып еберген. Дөньялағы иң яратқан кешем, тормыш иптәшем Аднабаев Вадим Фәһим улын, оның бір туған кустыһы Аднабаев Дамир Фәһим улын, қайным Аднабаев Фәһим Әбузәр улын, еднәм Ғибадуллин Руслан Әбу Талип улын, бір туған кусты Нәбиюллин Эмиль Сәғир улын, туғаным Ғибадуллин Рушан Руслан улын, иңізге матур байрамдардың бірі менен қайнар қытлайым. Һеҙҙең барығыҙҙа ватан алдында изге бурысығыҙҙы үтәгәнһегеҙ, туған илде һаҡлағанһығыҙ. Ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, именлек, күңел тыныслығы һәм эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Тыныс имен тормошта ғаилә бәхете, күңел бөтөнлөгө менән һау сәләмәт ғүмер итергә яҙһын. Теләктәрең ҡабул булһын тибеҙ, Эльмира һылыуға ҡушылып. Иң аҫыл егеттәр өсөн йырлы бүләк ҡабул итеп алығыҙ. Yaşlı yılına güzel zırvat gibi değiller. Yüzlerimi inişti sağına Milletimin aşık olur Yıldızlar yanmak görmek Eskiden gideriz Biz yaşlıktan gideriz Yaşlı yılına güzel zırvat gibi değiller. Biz yaşlıktan gideriz Yaşlı yılına güzel zırvat gibi değiller.
gideriz Yaşlı gelirler güzel Erdoğan gideriz Gideriz Biz yaşlılar gideriz Yaşlı gelirler güzel Zırlar gideriz Yaşlı gelirler gitsek Yıllar gider gideriz Yıllar gibi gideriz Dağımın reşemimiz Yaşlı gelirler gitsek Yıllar gider gideriz Yaşlı gelirler gitsek Kazansız gaz uğraklar Hürmetli yarımın hiyuse dostlarыбыз. Oşunun bilen yerli bulak tapşırığı tamam. Hürmetli er yigitler, sizde 23 fevral Vatanda Haklauslar günü bilen ısın köngülden kaynar kutlayбыз. Sizge hem yakınlarınızga tınız kökedi, ınıqlı selametlik, baqit şatlık, ruhi hem muaddi baylık. Her işigide bары tek oңышlar gına tileyбыз. Бүгінгі motor bayramıгыз mübarek bulhun. Ekranda күрәтелгән телефон хандарына шылдыратып, якындарыгызды гомер байрамдары менән кутларга ашыгыз. Хау, сәламәт булыгыз.